Ndi omwebembezi. Kwonka abazaire abari aha mwena naanye nimbashaba eki, ngu munyikirize, ahabw'okuba kindi aha kinteganiise nk'omwebembezi. Kwonka ngizire ngambire BBC nti nti boona ekyo otakakikozire, reka mbanze ngambire abantu ku mbe nimmanya ngu obugyenyi obu buriyo. Haza mbagambire ku ndaakikore, oraagire ngu kwefuga waakora kubi, naanye nyija kukugira nti ka naakigambire ahabw'enki otarangambiire obwo. Eki ndikwenda kubagambira n'abeeshengyereza, abaana barikuraara omu mabaara n'abandi barikuraara omu mabaara, mbwenu bandisya hati DPC nanda kwija, takwija kutugambira, naija kwija kuyoore ogyende oheze remand ntwetwe esande yoona. Ee, iwe orikuraara omu baara, naakweshengyereza abazaire abari aha, ku orahurire ngu omwana waawe ari ahari rimanda ntwetwe ahabw'okuraara omu baara, naakweshengyereza ondekye nkore haza emyaka etaano ku eraahwe onyiheho. Mwakireeba? Kwonka naatamwa abaana kuraara omu baara okashusha oti tibaine bazaire baabo. Omuntu mukuru kuraara omu baara shaaha munaana ngu baamukwatira kafi, okashusha oti taine eka ye, taine mukyara, taine baana abu ashemereire kuba naareeberera. Mbwenu omu mazima agahari ku barakukwatira omu baara shaaha munaana baakutwara Bukwiri bakakutwara Ntwetwe, ku oraaregyeyo otandikye kugira ngu kwefuga n'omubi, mbwenu niinyija kwikiriza mbe mubi, kwonka tinkwija kuza aha abaana bakaraara omu mabaara, ente ikahwera hari, ab'amabaara bakatunga, imwe ebyanyu bikahwaho, ngu niho ndi omwebembezi, reka nkore emyaka etaano ku oraayende onyiheho. Ekyo nakyo naakihendera. Ekindi naanyenda kuhererekana n'ebi. Abanyakyenkwanzi abari aha n'abashoma nibaija kurigyenderamu, iwe mbeetsiza nabo nibaija kurigyenderamu. Abanyakyenkwanzi abari aha harimu ebintu ebi ndikuba ntarikwenda kugira ngu mbigambe omu bugyenyi nk'obu. Kwonka ku ndikwijuka ngu ensi yaateeranira aha n'abanyakyenkwanzi abataija mu nkiiko nabo bari aha, ngira nti Mukama anyambe reka mbishoboororeho kakye nk'omwebembezi ahabw'okuba nigwo murimo gwangye. Mbwenu naanyenda kubashaba abanyakyenkwanzi abari aha aba Kyankwanzi Town Council. Naanyenda kusiima Omwami Kuhima. Ni sipiika murungi naagamba ebirikushemeza abantu. Ti nk'abandi ba sipiika abakuza aha bakaza kuteerana abantu kugamba ebintu ebirikuteerana abantu bikabeetanisa kwonka ngu ni sipiika. Mbwenu niinyenda kusiima okugamba ebigambo ebirungi ebirikushetsya abantu. Manya nigwo murimo sipiika ogu ashemereire kuba naakora. Mbwenu naanyenda kubashaba nk'abanyakyenkwanzi mukantoorana mwanta omu ntebe haza ningyenda ngu ku orahurira naakora kubi ompabure. Orekye kuza ahantu okaza kungambuura kureka hika ompabure ku oraba noohurira ngu nkozire enshobi. Manya naabeshengyeza mwaba mutampabwire, manya ndi omuto, nimbaasa kukora enshobi, manya n'omukuru naakora enshobi. Kwonka ahi naakora enshobi, otakangambwire niinyenda ngu ompabure. Haza ongambire n'enshobi oku naagikora. Mbwenu ebi mukukira ebi ebi mubaire nimuhurira n'aha Kyankwanzi TV na buri kimwe kyona. Ahaija hariho obugyenyi bukaba aha, omuntu omwe yaabagira ngu puroguraamu za gavumenti timukiimanya. Naayebuuza nka ntabutaahire nkangiire aha nkangiire ahandi. Naayebuuza ebi puroguraamu za gavumenti Abanyakyenkwanzi aba Kyankwanzi Town Council ezi batamanya ziba ziiha. Haza Mukama akuheereze omugisha Omwami Rugyemeko na ba kansara ba disiturikiti na Kahima. Okwemerera aha ebimwe mukabigamba tinkuza n'okubigarukamu. Manya omwebembezi nikyo ashemereire kuba naakora. Nyowe omurimo gwangye kungambira kansara na chairman LC1 naiwe ogyende ogambire abantu abaakutooraine. Kwonka oreka kuza aho okasiiba noorongotana ngu ngu puroguraamu za gavumenti tibazimanya. Ziba ziiha? Ezi abantu batamanya timuzingambira, timumpabura. Mukagira ngu egombolola ya nanka eine eki itwe tikiine. Baitu waaza kwetegyereza Kyankwanzi Town Council waaza kukomparinga n'agandi magombolola, hoona mbwenu hoona okwangirirana kukaba ki? Mbwenu naanye niinyenda kubashaba ebi ebi mukuhurira omu kanso yangye, imwe muhuumure. Baiburi yakigamba gye omuri Isaaya 40 yaagira ati, Muhuumurize abantu, mbagambire ngu entaro ihweire, hati hariho okukora. Mbwenu hati naanye niinyenda kubahuumuriza ngu imwe mutatiina, nyowe niinyenda kukora, orikwenda kungamba agambe, nyowe niinyija kuguma ninkora ebyangye. Ebi ndikumanya imwe abantu abaimukire bakanteerera akaruuru, mukasiiba nimwitana nimumpa akaruuru, nibyo ndikwija kukora. Emyaka etaano ku eraahwe, niinyija kubazaho omu maisho nimbagambe nti nkozire eki, naakora eki, naakora eki, haza n'ocwemu. Nkaimuka naatoorana orukiiko rwangye. Eki naayenda ngu nkagambe ahabw'okuba ensi, abo abandi abaaruga aheeru, obumwe nimba ntakwenda kubigamba, kwonka nyine tikanshoboorora abanyakyenkwanzi. N'ogwo owaaruga aheeru akaagira eki yaatuhabura. Nkatoorana orukiiko rwangye rwa executive. Gavumenti nenyikiriza ngu ntoorane vice wangye. Natoorana vice. Bakansara abamwe ngu baamwanga. Mbwenu ekyo nakyo naakireeba na kwonka niinyenda kubahuumuriza ngu nyowe eiteeka niinyikiriza kutoorana Vice wangye. Nkatoorana Omwami Ssendegeya Charles, kansara w'omuruka gwa Kyankwanzi Ward. Mbwenu shi nkakora mushango ki? Omunyakyenkwanzi owampaire akaruru niinyenda ngu ngambire ngu nkakora enshobe kutoorana Ssendegeya Charles. Abantu ba Kyankwanzi Ward baamuteerire akaruru. Nigwo muruka gu nyine omuri Kyankwanzi Town Council ogwine abantu baingi. Bakaimuka baatoorana kansara waabo. Ku yaahikaho omu Town Council, naamwetegyereza naagira nti, Ka mutoorane abe Vice wangye. Manya Vice nanda kukora eki naamutuma, eki ntamutumire takukikora. Mbwenu naanye kubeeshengyereza, baakansara baanyu, manya ebimwe biitirwe okugira ngu imwe muhunamire, beitu imwe timuhabura baakansara baanyu baija ku, baizire kurwana na kwefuga nainga baizire kubakorera n'okubaakyerera ebintu ebi mushemereire kuba nimukora, ebi bashemereire kuba nibabakorera. Ekyo nakyo kiri aho mbe nimubihurira. Ekindi ijo nkaba nintoorana orukiiko, tukatoorana orukiiko rwa Area Land Committee. Nabo nanyenda ngu mbabashomere, manya mukimanye, ahabw'okuba n'abaanyu abarikwija kukorana naimwe omu by'amataka. Nkataana nkatoorana omukyara omukyara Kanaganwa Jane nka chairperson w'orukiiko oru. Naatoorana Ntare Nasani Rusaniya nka memba, Mwesigye Charles nawe nka memba, Naamanya Omunyeeto owa Rwengaju nawe nka memba. Naatoorana ondiijo nooha? Naatoorana na Jane Mwebaze ari hariya Rwebishangi muhara wa Rubanumba. Haza ogwo ogwo ku baahikire ahari ekyo, nooreeba buri komite nibateekwa kugira ngu nitugira ou twayangaho. Mbwenu iwe teekateeka, ni Jane Mwebaze abaire ari kansara w'omuruka gwa Rwebishanje, ni muhara wa Rubanumba, Rubanumba buri omwe namumanya, ngu ogwo twamwanga. Mwamwangira ki? Ngu nga twamwanga. Abamwe baitu ebyo nibyo ntaaha nabyo aho. Mbwenu hati aho niinyenda kukubuuza ngu iwe Munyakyenkwanzi, meeya yaakora mushango ki kutoorana owaabaire ari kansara, hati atakiri kansara, ni mukyara Mwebaze, ni muhara wa Rubanumba, naaba nimba naakora mushango ki? Ekyo naakihendera. Naatoorana akakiiko ka kooti. Akakiiko ka kooti naatoorana Omwami Kabwiza. Naatoorana Mirembe Jane. Naatoorana Tumuhairwe Godfrey kuruga Biroboka. Naatoorana Omwami Rwakiziba Julius. Naatoorana Mukashaka Donald mukyara Rubyogo. Nabyo ku naabaire ndi aho ngu aha ngu Julius Rwakiziba twamwanga. Eki hoona n'enki omuntu oyanga omurokore? Omurokore orikushutama amaziba aha rukiiko akaramura. Nkamweterera gye esimu naamugira nti, Julius, ku naakukuta aha kakiiko k'okuramura, tokaaramura. Ati hoona okuramura? Mbwenu shi omurokore yaataramwire akore ki? Omuntu yaayemerera, mbwenu mazima abanyakyenkwazi nkakora mushango ki kutoorana Rwakiziba ari omurokore niimanya ngu naaza kushutama omu rubanja rw'abantu. Omu mazima aramure gye nk'omurokore nk'oku agira. Mbwenu shi ogwo nagwo n'omushango ngukozire aha sayidi y'ekanisa? Mbwenu hati aho nibyo nkugambira ebyo, ngu hati imwe mungambire, nimba nkozire mushango ki okutoora nabo? Mbwenu hati nka tumuhairwe ogwo. Mbwenu nanyenda kubeshengyereza abanyakyenkwanzi. Omuntu omwe akwemerera kansara omwe hoona, yaagira ati Rwakizibwa tikumwenda, nitwenda Mwebesa. Mbwenu hoona amazima ga Ruhanga oyanga Rwakiziba Julius omushaija mukuru emyaka 60 oku omuntu kushutama omu maisho g'omuntu akaramura gye hoona amazima omwanga. Mbwenu nanyenda kubeshengyereza nanyenda kubeshengyereza ekyamuheru ekyamuheru kangambe eki nimwija kunsaasira okukozesa Baibuli kwonka kangambe eki nakyo mpendere nakyo. Omu Baibuli, Peter w'okubanza eshuura ishatu aha mushororongo ogwa munaana nigugira ngu eky'aha muheru mwena mukwatanise omu mwoyo, musaasirane, mukundane nk'eishe-emwe, mugirirane embabazi n'omutima omucureezi. Baitu abanyakyenkwanzi timusaasirana mukatungura ekicweka kyanyu mukaruga omu rwanju. Timundeka nkabakorera emyaka ena ekihwa mukambuuza eki naabakoreire. Baitu bo noogira ngu waaza kureeba ebi mbakoreire omu miruka emwe, hoona omu mazima tokwangirana. Ku orikureeba nk'omuruka gwa Rwebishanje n'ogwa Kibabi, amashanyarazi baabaire batakuza kugatunga nkakozesa obukoryo bwangye bakagarabya aha nibagatwara Ibanda ngu eki kaatungaho. Amaizi mpa enkoni nk'etakuza kugatunga, kwonka naagira nti tinkwija kugaronkinga, nyowe ntaine maizi n'abantu bangye abanyetoroire. Omu kasheeshe baikiza baagira ngu meeya tugende kutuusayo amazi ewuwo empa enkoni. Eriizooba nibanywa amaizi. Aba Munaana na Kagaari bakaba bataine muhanda reeba hati guru. Mbwenu bo ku nkuba ntaine ki nkozire omu myaka ena, mbwenu aba Kibabi aga Ruhanga orikunyanga tokwangirana? Mbwe shi aba Rwengaju, mbwe shi aba Igara, Omwami Kihima yebare kuba omwebembezi murungi, okwikiriza ngu tractor muzikozese mukeikozesa mukakora omuhanda gwanyu. Mbwenu niinyenda ngu tusaasirane, tukundane, ogirire embabazi mugyenzi waawe, tukutungure ekicweka kyaitu na Uganda yaitu tugume tukwataniise. Embabazi za Mukama zigume naimwe. Mukama agume n'omwoyo waawe.